ob peb tsob zaub uas koj pom ntawm no no ces yog cov kale na. Yog kale 30 xwb, kuv niam peb caug xwb yom, ces zoo li qhov koj pom ntawm no. Ces yog koj mus yuav tas laj los yeej laib kawg tab sis mas uas mus yuav tas laj no ces lub caij no muaj kab mob ces zoo li tib neeg yuav heev heev coj mus noj los xyov yog ua li cas thiab. Ces li tsis tshua muaj lawm na, peb pais nrhiav tsis tshua laib lawm ces kuv niam peb thiaj li cog. Yog yus cog yus li no ces nws yog organic na, vim rau qhov tias tsis tau khi dab tsi li yom. Ces nws kuj yeej loj thiab zoo nkauj tsawv li qhov koj pom ntawm no na. Ces nws mos mos na, mos mos zoo nkauj kawg. Ces kuv tseem tuaj de ob peb nploog li no coj mus ua zom haus yom. Coj mus zom na, rau qhov tias de li plaub tsib nploog no xwb yom, haus xom xom li no na. Coj mus haus, coj mus zom haus xom xom li no na, ok. Cov no los kuj puav leej yog thiab pob. Cov no puav leej yog na. Phawv paum zoo nkauj kawg, kuv sim de ib daim, de ib daim no coj mus xyaw. Zoo nkauj, phawv paum zoo nkauj. Npaum no xwb kuv haus tsis tag os. Qhov koj pom no puav leej yog zaub kale tag nrho na. Kuv de qhov me me no coj mus zom haus, ces yuav mus zom haus lauj. Cov no ces yog kuv pog niaj hnub tuaj ywg, niaj tag kis tuaj ywg na. No twb nyuam qhuav ywg tag lawm yom. Ho sab pem no ces yog kuv pog cov zaub, cov no yog ntiv. Tas li no xwb tiag, ces puag pem ces yog hav zoov lawm xwb yom. Hav zoov loj loj, ces no ces pob khab daj rhuv li no xwb na. Hav pob khab tuag daj rhuv li no, li qhov nej pom no lawm xwb. Ces tus pem no yog peb tus laj kab kuv niam lawv xov kom uas txhob muaj mos lwj los noj noj khoom hauv vaj no na, rau qhov tias xws li lawv cog dib cog taub los cog ub no los mos lwj pheej los noj yom. Ces kuv niam lawv thiaj li uas muab xov li no rau na. Muab xov li no kom uas mos lwj tsis txhob nkag los noj heev heev yom. Lub caij muaj zaub ces mos lwj kuj tsis noj heev, tiam sis lub caij uas qhuav qhuav li no na, ces mos lwj muab noj tag li na. Ces xws li cov uas koj pom ntawm no yom, cov koj pom zaub kug nkaws no ces yog mos lwj noj xwb na. Ces kuv pog lawv thiaj tsis ywg rau lawv. Mos lwj muab tej nplooj taub no noj du lug kug nkaws li qhov nej pom no, ho cov zaub no los mos lwj noj xwb na, cov zaub no na. Ces kuv niam lawv thiaj li muab xov laj kab li qhov nej pom pem no yom. Thiaj muab tus laj kab no xov rau na, rau qhov tias mos lwj muab noj heev dhau lawm. Koj tseem ywg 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 tag dej ntau ntau los mos lwj muab noj tag li no xwb na. Koj ywg tas dej ntau ntau, koj khawb sab sab, koj khawb av sab sab, koj khawb av sab sab tas zog uas koj ywg dej ua hnub ua hmo xwb los mos lwj muab noj tag li no ces tsis tau noj ces chim chim siab ces xav hais tias cia muab tus laj kab pem no xov kiag rau li no kom mos lwj txhob los noj heev heev. Txawm li ntawd los nws yeej tseem noj qees li thiab na, ok. Ces cov no yog tauj dub. Tauj dub no ces nyob ze tsev no xwb ces peb dam noj tas li li na. Rau qhov hais tias no kuv pog cog ze tsev xwb yom. Cog ze tsev xwb ces uas peb yeej dam noj tas li na, ok. Tam sim no kuv muab cov zaub kale uas kuv de pas tab na coj los zom ces zom xyaw txiv li no ces kuv haus na, ok. Koj ntsia zoo li no tab sis ntxim qab heev na. Kuv nyob hauv tsev ces nws pom zoo li no. Nws kuj tawm ua green tsawv mus ua orange lossis nws tawm ua daj li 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 no yom, tab sis nws qab qab na. Yog koj xav kom koj yuag ces koj tau haus li no thiab uas noj mov kom ib nyuag tsawg me ntsis xwb ces nws pab tau rau koj lub body ua rau kom koj cov nqaij nws ceev ceev ib yam li koj yog tus tib neeg exercise na yom. Nws pab tau rau koj lub body zoo li ntawd thiab qhov blav fem yog qhov tseem ceeb rau peb lub body na, ok. Ces kuv qhov uas blav fem yav sawv ntxov no ces kuv haus khob no xwb yom. Ces khob no nws loj heev li na. Nws twb poob rau ib dos kiag na. Ho lub khob no yog lub khob loj yom, nws tsis yog cov khob me. Ces yog koj haus li ib nrab tej no xwb los yeej tau na, ok. Tiam sis kuv tov ob peb yam rau hauv no yom, ces nws qab qab xwb na, ok. Nrog kuv haus ua ke na. Kuv mus de cov kale uas kuv niam peb cog nraud coj los zom li no haus xwb ces kuj qab kawg li. Nws muaj kale, muaj dib, muaj ob peb yam nyob hauv no li yom. Ces nrog kuv haus no, ok. Qab heev li. Ces peb mam li sib ntsib dua no, ok.